Karom don marle tum nili mopen lo labangso alu thui ke lang non anta jut jelang la sila bangso alu thui long nili ke long pulo tang te la ke ningkan suri ni ra ke kreke thom jakhong ni phai thong ke brai siar ni mate piniar ni lo July 31st 2013 na ningkan la ke ile tum kar biang long ra tum hem prek ke hang prung set set helea mudeng det ka che song police pen ka char plung pen cheng lok suar ni pinian bangken ningkan trok si ke cokar ni lo lasi labang suar ni hala bang so phur ki mo hala sut ke pho lapen ke hala sut ka chimana puthak ni asap so paklang masi bang so video salam pon lo lasi nang le tum ta chini lapen ke ong du tum chini bota non nil tum ba we pen bichet tum chini data hailang lasi 2013 jakhong ni phai thong ke brai siar ni hanlo le tum kar biang longara tum hemprek ka che hang la so prang da do ta hai bon ta nili ga thek long putela sur bang ka hiring tang ra ka bang ka la hello lasi hala so hu bang ke hala non ke isi state lo Telangana state ke hang hud mate bang Telangana state long popu hala bang so hud seta mail tum kar biang long tum phan bang ke hemprek ke long ji along mate hemprek nang pipo pu tamen nang cha ka det last so join si hala Telangana to hemprek long popu a join da kar biang long ra tum pipo si long dun de lo pusi hala so aning ki pung ara tum thur paksi hala so hud arleng ke MP CEM EM atuma hem tengkheng lo lapian an chota kalilang kar biang long autonomous council hala bang so asai hem long sa me ke ong dung tum tengkheng lo sa hala so polo tang te ni le da ke long ateng polo tang te jasemet ke japon ke youth congress tum japon lo NSUI tum lapen KSA la ngong pho tum lo lapen KRA lapen ke aikna tum lapen KSA lai chan tum KSYC KUYA Aisa RYA KFA lapen kaya tumai hui se Japon lo lapen la song bong pen hala suhut ke difu government college along tame non son uniform avelang uniform ave la potsi gov college student tum anta uniform ave dara pote mahal tum ta wang paksi la bang so dim long che song lo la se la bang so ka che song a hut tu ke jasemet ke gov college pen se mui ke pong poli pudam se tame chok lo la se la pun ara bang ke gov college ana bang ke isi motor pen bang ke munit roy bom lo lapen isi thela hai hui pen bang ke arlong roy bom lo komani tum ke lapen la pun ara bang ke dharna son sar lang bom lo la puson si ka che song prung set ser lapen la pun ara bang ke police tum se tame la bang so ka che song ka pang sam ye phan pura tiar gas hai hui ab lo lathi charge pilo la pen da kroi kre jo ni hele sa tame ke up anang deng wang ji lo la hala bang so hele ke up a hut kisung ke phoduna men nili paklang iklang ase hala so hut helea mudeng det pen ka che song tum bol lake la lo jacobing ti rostoming ti kolom sing be rajiv lekthe thangsing timung ke non la ke sing long pholong akong chun bang lo lapen gotom timung golson rong hang lapen ke dongka muka mana ka che song lo bang ke chondro teron lapen long vet rong hang atum hai hui bang ke hele deng det pen se che song lo kar biara farman la hempre ka farman bota la soang bong pen etum ka ching honai rahul singh nar bang ke hadak mas se aprandam dun juilo la se alang li phasa pini ningduk pelang le phanchi kimo pon lo la pen alang li akar jong chomrong so pede dun pa melo nang la se ilutum hempre ka farman pen alang li bang ke aprandam ik juilo la si labang so ka che song pulam lo pulo tang te hala suhut ka che song a hearing tang pe porsi thong kebra siar ni an abang ke lopson di phuang kang lo ma hur pa di phuang kang cholo ka pre ta hur chodut lo la si la so ang bong pen puthot ar ni pen abang ke curfew period lo bon asi impai si hini la person ke along nan hem me ke kai nan office me ke kai la person lock si dolo asi ke thom man bang ke mate pai ke thom lo hala August 3 ni ana bang ke isi la organization tum an chingrum tu se jakas pam hang pathek lo la si jakas bang ke joint action committee for autonomous state pusi hasura hang pathek lo la pen chairman bang ke hai khorsing teron la pen ke chief convener budo la ke bijoy teron tum sar pudeng pen la pen kat do ka ve song tum an cherap chetu pen si hala suhut la bang so aputhak isia song seng lo la pen alang tum han tame sarkar tum tame ave veni ne ke hang song ka chingwa ye pan bang so hem prek puthak ka chingwa pan nang hang lo pasi la bang so phur ki mo lang lo te long ponik po la pen hala hem brit kana hok la pen la office hai hui me ke kai ka du ka ve kana hok bang ke jaka sa tum bang le adai ka le hasur ke kar biang lo ara tum si ani lang the jakas ke 3 August an se am hang thek la bang te tum chini nang ji asa so jakas bang le adai ke do gali la ka do ka bang ke rat tum si bang so hem ke kai pen cheng lo ka do ka ve la pen la office ai hui ke theng dam ajat lo haso hu de bang ke la helo la si phurki mo long tawli lo bote la hai long dam ji la pen ke hala bang so ka che song pen a phian bang ke non a phian bang ke la pon hur pe chudut bang ke li thek dam long le la se hala so da bang ke pudam nok nang na si dasemet ka
kacari bang ke kongres kacari la bang ke bacing jam nang koi bonta nili la wan pedam oilo la pen kwanang deng to non doni ko sonang deng ni la bang nili thanam thekhe la pen china chini ne la pen non la so por huda bang nili si alam nal to han bacing jam thuje bang galalo hala so hud Rahul Singh nar bang apran dam dun juilo la ke khe nong pe busalang le pan hok nang ji thangnat alang li adai we pin boson lo hempre ka joini pen alang li ka apran dam dun juilo la se Rahul Singh nar kache voya hud an polutang te alang li ahema sor phan chepa mute kang nang lo lapen ke alang li supi hala sur bang ke ningkan trox ciklojon troxi belang alang li supi ke se ciklojon troxi polutang te pini ana bang ke ningkan troxi ra ciklojon troxi la son dopo bon matela ciklo pensil lang posa cik au akong erbang the hoi pola se pini ani alang li pan humri dam de ne monitum alang li chor tum ko pitong claim ni ke dam ni ko daktong ke duni non aporel da songya potum humri dam de la bang ni li chine lasi bon sita me alang li Rahul Singh nar bang hala bang so hutse apran dam dunjilo lapen alang li apran ke dam dunji adim bang ke la dakhelo ala di Fugop boys ala afila dung arai long selang li apran dam dun lapen ke dak ke tok do alang li choramen bang ke la ke akalilang alang li choramen dak ke tok abidat bon ho bisan lapen ham sor lasi sena alang li choramen tili iktroksi kontraksi acor men bangke Savitri lapen ke ciklojon troksi arta asupi monjir pola asupi men ke si monjir singnar pi bang non penang thilobon lasi lahelo cethanam lo polodang te isia furkimu bang je potsi lasi pinia bangke arni lapuan arni amate aningkan ang chok sinili la bangso a video penal tuhan pachini thulo la penal tumsi ke ongdung alam chini ta hai bonta nili ke la bangso a lo thui kelang bensi nili ke ongdung alam ke pangrum la pen ka chini dam lasi hempre ka farman bolte itum kar biara tum mentu ni penta kroy thiblang hempre ka farman boltang te ipran padam nang pu hala bangso ke kroy do hempre long nang ji lasi piniar ni bi hek au sopen the osar pusar phi ana tuman se tambe hempre nang veji hempre nang ni pu majok ning je bang we bon tapi pot ni hempre long lerek labang chin der lo la ka por sen than bompo la helo lasi hempre pelong wek nang la pen tum kar biarat kai kita hempre ka hudu bang ke ning si pet donang la pen isi ang denga bangke nil takar bipina por sining jei lake no autonomous state no rest lapen ke hemprek long litik itum sang nang ne lapen antu sega je song pangtang nang lapen karbi ang long itu karbi khai ta isi jok wan pen do nang lan ve lopini bangke sekado panta do me thangbe kurbang